Эрхим хүндэтэ нүхэд, энэ һайхан үдэшын халуун амар мэндые та бүгэдэндэ хүргэе. Оюун бэлигэй одон доро олон түби тойрон гарааш. Халюун талаяа тэрээн зуура хариин зондош өөрын болгоош. Холын гүрэнэй тайзан дээрэ ходол шинии хоолой һайхан, дүтын манай хүдөө хээрэш, баһал шинии бэлиг гайхал. Мэдээжэ шүлэгшэн Батажаргал Гармажаповай алдарта дуушан Бабу Доржын Сэсэгмаада зорюулһан шүлэгэй эдэ мүрнүүдээр мүнөөдэрэйнгөө уулзалга эхилхэмнай. Бабу Доржын Сэсэгмаагай дуунууд манда жэгтэй хэрэгтэй, мүнхын аршаандал сэнтэй. Тиигэжэ Бабу Доржын Сэсэгмаадашье та бидэ бүгэдэнэй һайхан үгэнүүд, мүн халуун альга ташалга баһал хэрэгтэй. Та бүгэдэнэйнгөө нэрьемэ халуун альга ташалган дооротнай энэ тайзан дээрэ баран бүгэдымнай бахархал, олон түмэнэймнай омогорхол болоһон одото дуушан, Хитад гүрэнэй арадай артист Бабу Доржын Сэсэгмаае урихыемни зүбшөөгты. Үгэнь галзууд Дашадоржын, хүгжэмынь Бадамгарбын Наранбаатарай. «Шэнэхээмни» гэһэн һайхан дуугаар мүнөөдэрэймнай наадан эхилхэнь. Элдин сагаан Шэнэхээмнай, үбгэн баабайн тоонтотой, үргэжэ буһан Буряадаа, эльгэн дээрэ тэнжэһэн Шэнэхээн һанаандамни уяатай. ошобо. Танай эрьенхэй газарай хүрые нэгэ талажа, хуһан модон сэргэ шэмэнхэй минии шэнэхэй, минии шэнэхэй, мэндэ амарай, шэнэхэн үрэгээ, үрэгээ, сэлмэжэ үрхэ тата амгалан эжыб үдэшын суурян соо энеэлдэжэ, үхин зугаалаа үхи хүбүүхэн минии шэнэхэн, минии шэнэхэн, мэндэ амарай, шэнэхэн. Шэнэхэн гол харьяалжа, шэлэглэн үүрсээ хүлэг морёо шэдин хүбшэ дабаажа, шолмосой дарха баатар хүбүүхэн минии шэнэхэн, минии шэнэхэн, мэндэ амарай, шэнэхэн. Агуударшын Сэсэгма. Дуун гээшэ хүнэй сэдьхэлдэ түрэдэг, нүгөөдэнь сэдьхэлдэ хүрэдэг. Тиигэжэ мүнөөдэр энэ һайхан найр нааданай эхин дээрэ зэдэлһэн эдэ һайхан дуунууд Сэсэгма дуушанай гүйсэдхэлгөөр эрхим хүндэтэ та бүгэдэнэй сэдьхэлдэ сэб сэхэ харгы олон хүрэһэниинь энэ альга ташалгаартнай тобшолжо байнабди. Халуунаар дахин дахин альга ташаял даа. Манай Сэсэгма дуушан Буряад орондо буужа ерэхэ бүхэндөө буряад дуунай һайндэр асархаһаа гадна буряад хэлэнэй һайндэр асардаг. Тиигэжэ эрхим хүндэтэ, эгээл дүтын зон болоһон та бүгэдэнэйнгөө дулаахан дүхэриг соо иигэжэ аялга һайхан дуугаа дуулажа, энэ һайхан жэнхэни буряад хэлэн дээрээ ярилдажа байхадаа үнэхөөр ехэ жаргал гэжэ байн байн мэдүүлжэ байдаг лэ даа. Тиигэжэ мүнөөдэрэймнай энэ найр нааданда баһал буряад хэлэндэмнай заатагүй магтаал үргэгдэхэ ёһотой гээд, энэ найр нааданда залуу дуушан Алдар Дашиевые уриһан байнабди. Алдар Дашиев Матвей Чойбоновой бэшэһэн үгэнүүд дээрэ өөрөө хүгжэм зохёожо, «Буряад хэлэмнай» гэһэн дуу бэшэбэ, мүнөө та бүгэдэндөө зорюулһан угтая. Улагай тунгалаг аршаан мэтэ урьялан байг лэ буряад хэлэмнай. үзэжэ байг лэ буряад хэлэмнай. Улжа муур шубуухан жэнхэни жэргэндэ зэдэлэн байг лэ буряад хэлэмнай. Сэнхээр һунгалаг огторгойн сээжэдэл сэбэр байг лэ буряад хэлэмнай. Сэнхээр һунгалаг огторгойн сээжэдэл сэбэр байг лэ буряад хэлэмнай. Зүүн дээрэ түрэлтэй монгол угсаатанай үндэһэн һаллаанда буряад хэлэмнай. Үзэсхэлэнтэй сэсэг наһан дамнай үерлэжэл байна буряад хэлэмнай. Үзэсхэлэнтэй сэсэг наһан дамнай үерлэжэл байна буряад хэлэмнай. Үерлэжэл байна буряад хэлэмнай. Халуун амар мэндэ. Энэ һайхан үдэр та бүгэдэндэ үнэн зүрхэнһөө өөрынгөө амар мэндые хүргээд, үргэн дэлхэйн хүрьһэн дээрэ үнэр ябахатнай болтогой. Мандаха наранай туяадаар мэндэ ябахатнай болтогой. Сэсэгмаа дуушан манай Буряад орондо буужа ерэхэ бүхэндөө Энэ найр наада, энэ аялга һайхан дуунай һайндэр эмхидхэхэдээ заатагүй залуу дуушадые урижа хабаадуулдаг. Тиимэ һайхан заншалтай юм. Тиигэжэ энэ дуушанһаа, агуу дуушанһаа үльгэр жэшээ абажа ябадаг залуу дуушад манай ганса Буряад ороноорхи заарладаггүй, Монголдошье, Үбэр Монголдошье тон олон гэжэ тэмдэглэхэ байнабди. Мүнөө тэдэ дуушадай нэгэн мүн лэ Шэнэхээн нютагһаа урган гараһан залуу дуушан Галсан-Нимын Гандик. Тайзан дээрэмнай угтая. Сайн байна уу? Мүнөөдэр Сэсэгмаа абжаагаа тоглолто дээрэнь ерээд хабаадажа байхадаа би үнэн сэдьхэлһээ баярлажа байнаб. Тиигээд залгаад та бүхэндэ өөрынгөө дуратай дуу, «Минии абамни адуушан хүн байһан» гэһэн һайхан дуу үргэн дэбшүүлье. Адуушан эсэгэнэртээ зорюулжа байна. Амин хайратай минии аба, адуунайнгаа бэлшээртэ дуулдаг хүн байһан. Бага наһанһаа шэхэндэ хоногшоод, бараг лэ хоолойтой дуушан хүн байһан. Минии аба дуушан хүн, минии аба дуушан хүн, минии аба дуушан хүн, минии аба дуушан хүн. Ороо мориной ганган толгойдо ургынгаа гоби алдажа үзөөгүй. Онсын хайратай минии аба олондоо нэрэтэй дуушан хүн байһан. Минии аба дуушан хүн, минии аба дуушан хүн, минии аба дуушан хүн, минии аба дуушан хүн. Агуу ехэ буряад эсэгэнэрнай анхан сагта агта моринойнгоо нюрган дээрэнь унаад, энэ тала дайдаараа давхин ябахадаа, хэдышье һүртэй арад зон байһан гээшэб. Харин одоо болоходо бидэ хэдыбээр адуушан хүн бэшэ ябаашье һаа, адуушан эсэгынгээ соёлынь үргэжэ ябахамнай болтогой! Хүлэгынгээ нюрганда намай бү байлһан, хүрһэлгэ абам адуушан хүн байһан. Арадай дуугаар намайе бү байлһан, ухаанта абам адуушан хүн байһан. Минии аба дуушан хүн, минии аба дуушан хүн, минии аба дуушан хүн, минии Минии абамни адуушан хүн байһан. Мүншье буряад хүн байһан. Һайн даа. Баярлаа. Залгаа таанартаа. Нэгэ үдэр эжы абадаа буруутаад, гэртээ ерээд, унтахынгаа урда: «Нээрээшье тиимэ хүндэ этигэлгүй муухай хүүгэд боложо ябаа хүн гү?» гэжэ һанаад, унтажа ядаад, тиигээд тархидам орожо үгэһэн хэды үгые бэшэжэ гаргаа һэм би. Тэрэ үгэмни мүнөө дуун болоод байна. Тиигээд тэрэ дуугаа таанартаа дүнгнүүлэл хэжэ бэлэг барияа. Этигэлээ бү алдаарай. Алтан дэлхэй дээр оршон амьдрахдаа, амин зүрхэндээ гансахан хүбүүтэйдээ, алаг хорбодоо омогшон тэмсээ, ашата абадаа этигэлээ бү алдаарай. Ашата абадаа этигэлээ бү алдаарай. Ашата абадаа этигэлээ бү алдаарай. Энэ дэлхэй дээр оршон амьдрахдаа, элигэ зүрхэндээ гансахан хүбүүтэйдээ, энэ хорбодоо зальбаран тэмсээ, энэрэлтэ эжыдээ этигэлээ бү алдаарай. Энэрэлтэ эжыдээ этигэлээ бү алдаарай. Энэрэлтэ эжыдээ этигэлээ бү алдаарай. Хүрьһэтэ дэлхэй дээр оршон амьдрахдаа, хүнэй хорбодоо журамынь сахяарай. Хүшэр замдамнай ханилан тэмсээ, хүндэтэ нүхэдтөө этигэлээ бү алдаарай. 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 Һайн даа. Мүнөөдэрэйнгөө энэ уулзалгые Батажаргал Гармажаповай бэшэһэн шүлэгэй мүрнүүдээр эхилээ һэмди, мүнөө «Дуушан дүүхэй Сэсэгмаад» гэһэн тэрэ шүлэгыень үргэлжэлүүлжэ уншаха, та бүгэдэнэй һонорто хүргэхэ хүсэлтэй байнаб. Гуниг дүүрэн бэри сэсэгээ гулган-гулган гаргахадаш, уһатаад мэнэл нюдэнэй сэсэгые уяран сэдьхэл бүрхэшэдэг. Наратын замые абьяастайгаар дабуулхадаш, наран дуран онсо хурсаар яларшадаг. Наян набаагаа намдууханаар ябуулхадаш, аяар холын үльгэр түүхэ һэргэшэдэг. Шэнэхээнэйнгээ уран аялга зэдэлүүлхэдэш, Шэнэхээгээр эхэ дайдаш ногооршодог. Баян хаанай обоо дээгүүр бүрхэг тэнгэри сэлмэшэдэг. Энэ һайхан мүрнүүдые уншаад, мүнөө тайзан дээрээ дахин та бүгэдэнһөө халуун альга ташалга гуйгаад, Бабу-Доржын Сэсэгмаае угтахымнай, угтаял даа халуун альга ташалгаараа. Үлгы һайхан Шэнэхээн. Үлгы һайхан Шэнэхээн. Тали буухан уутай Шэнэхээнэймнай танхилһан бэеым шимээн ёгоо, хоёрхон бэеын холохон дэгэ, хотогоорой туурай сабшаланхай, холбоохон шэдэтэй Шэнэхээнэймнай хонгорхон бэеым шимээн ёгоом. Хамтынгаа һайхан нютагтайгаа халуун сэдьхэлтэй эдеэн үгөөд, хайратайхан үлгы Шэнэхээндээ хамаахан бултаараа жарганхай, табанхан эрдэниин үргүүднай талаяа дүүрэн шимээнтэй, тали буухан уутай Шэнэхээнэймнай танхилһан бэеым үлгы ёгоо, танхилһан бэеым үлгы ёгоо. Үгэнь бүрин баярай хүгжэмынь баатарай. Шэнэхээнэй хүбүүд, басагад. Та бүгэдэнэй анхаралда Нумаа багша болоод Эрдэни Багана гэгшын бэшэһэн «Сэлдеэхэн Шэнэхээн» гэһэн һайхан дуун зэдэлбэ. Харин мүнөө одоошье Шэнэхээнэй хүбүүд басагад. Баярлаа. Һайн даа. Би мүнөө һая залгуулжа, Шэнэхээн нютагһаа, манда тэндэ байдаг Шэнэхээн буряадуудаймнай хуу дуратай дуунуушье таанадта үргэн баряа. Энэ дуугаа баһа эндэ дээдүүлэйнгээ нютагай зорижо ерэжэ, эльгэн халуун түрэл саданайнгаа хажууда ерэжэ, ажа түрэжэ амьдаржа байһан манай Шэнэхээнэй буряадуудымнай, таанадууд ото иишэ халуун альган дээрээ бү байлжа, хамагай эхинь зүрхэ сэлхидээ багтаажа, энэ уудам Оросой гүрэндэ бүхы зониимнай иигэжэ дээрэ үргэжэ байдагтнай манай нютагай талаһаа ехэ баяртай байдаг. Энэ баярые баһа иигэжэ хүнэй урда гарадаг нэгэнэйнгээ хувьда баһа ото ярижа байха хүсэлые баһа манай наһатайшууднай хэлэжэл байдаг. Би тиигээд баһа шадаһан байһандаа, хараһан ошоһон газартаа ошожо ярижа ябадагби. Тиигээд энэ нютагта нээрээ таанадайнгаа энэ халуун буянаартнай энэ томо гүрэндэ бүхы дэлхэй суутай, арад түмэндээ хүндэтэй, хайратай олон дуушан, урлагшан гаража байна. Манай Бадма ахандамнай, Дондог Сэрэн дуушамнай, һаяын баһа залуу ганжаг хүбүүмнай, үшөө Абжаанын Динара гэжэ гоё танса байдаг басаган байха. Тиихэдэ үшөөл олон байнал даа, би баһа һанаандам нэгэ нэгээр хэлэхээ яанаб. Тиигээд энэ олон иигээд өөһэдынгөө үри хүүгэд шэнжээрээ иигэжэ хүнэй дээдэ хүргэжэ, таанадайнгаа буянаар иигэжэ хаанашье иигэжэ ябажа, буряад хүнэйнгээ хатуу шанга шанар, хамагай гоё бүхы зүйлыень иигэжэ алтан дэлхэй бүхэниие дуһартар хүндэ харуулжа ябаад, энээхэн һайхан халуун сэдьхэлдэтнай, буряадаа гэһэн шанга шанартатнай, манай нютаг, танай нютаг гэжэ хүнэй гүрэнэй хүниие илгангүйгөөр шуһан нэгтэй буряадууд хамтадаа урагшаа дээшээ һайн шанга ябая гэһэн халуун сэдьхэлтнай баярлаад, би баһа эндэ һууһан бүхы ерэн Шэнэхээнэйнгээ зоной урдаһаа таанадта халуун баярые хүргэнэб. Үнэн сэдьхэлһээ таанадта баярлааб, талархааб гэжэ баһа сэдьхэлээ хэлэхэ һананаб. Тиигээд энэ тоглолтодо тон бэлдэхэгдээгүйл даа, нэгэ юумэ гэнтэ тугаарай һанаандамнай ороод баһа хөөрэлдөөд. Бидэ баһа ехэ бурхантай зон гээшэ аабза даа, бурхантай арад зон. Тиигээд бидэ баһа хотодо ногоон дара, ехэ сагаан дархи гээд, бүхы бурхан багшаа ходо һанажал ябадагбди. Тиигээд бурхан багшамнай нээрээ буряад зондомнай ямар ехэ үгэлтэй байдаг. Бидэ һаа хүн шанараа хамагай ехээр хадагалжа шададаг буряад зон гээшэ аабза даа. Эжы абаа ехээр хүндэлдэг. Энэ байһан дэлхэй юртэмсэ, абаһан юумые ехэ мэдэрдэг, харюуень яажа үгэхэбиб гэжэ сэдьхэлдээ ехэ бодожо ябадаг. Тиигээд би баһа таанадта ногоон дархингаа тарниин магтаалаар баһа бүхы зомнай хуу һайн һайн байг лэ даа. Ногоон дархимнай бүхы мууетнай хуу арилгажа ябаг. Тиигээд сэдьхэлэйнгээ сагаанаар хаанашье ябаа хүн бүхы юумэндэ дарагдадаггүй, бурхан багша одоол хаража байдаг гэдэгые би баһа мэдэдэг. Тиимэ болоходоо таанадуудыемнай нээрээ бурхантай л газар, энэ дэлхэй бүхэндэл буряад зониимнай хаража ябаг, тиигээд тэрэнээ онсохойлон баһа хүн түрэлхитэн болон бүхы амитан зургаан зүйлыемнай одоол дээшэнь хаража ябаг гээд ногоон дархин тарняа минии таанадта дуулажа үгөөд, дараань энэ манай Шэнэхээн нютагтамнай, Шэнэхээн дасандамнай сойжол юун, арамнайлуулха эриндэн баһа олон жэл, хэды жэл үнгэршэбэ, тэрэ үедэ нэгэ шэнэ дуун бүтээ, мүн энэ шүлэгыень манай Намнанаймнай Сэмжэдабжаагай бэшэһэн. Тиигээд намайе баһа залуу гэжэ голонгүйгөөр хүндэтгэжэ, иигэжэ хүсэлээ табиһан хойно би энэ шүлэгтэнь иигэжэ хүгжэм табижа нэгэ дуун бүтээһэн. Тиигээд энэ дуугаа баһа оройдоо эндэ дуулажа үзөөгүй, манай Шэнэхээндэ арамнайлахадань залуушуулнай ганса дуулагдаа, дахин дуулагдаагүй байна. Тиигээд баһа һаяхан баһа энэ нютагтамнай Шэнэхээн субарга бодхогдоһон байна. Тиигээд хаанашье бурхантай зондо, тиигээд алишье нютагай хүн яагаа бурхантай буянмнай ото хаража ябадаг. Тиигээд баһа Шэнэхээнэйхиднай энэ баһа ганса өөһэдыгөө бодоһондоо бэшэ, эндэ байһан бүхы буряад зон арад түмэнөө бодожо, энэ субарга бодхожо, энэ оршон тойрониимнай арюулжа, иигээд бүхы үри хүүгэдтээ арюун дагшан иимэ оршон тойрониие бии болгожо, энэ хүхэ тэнгэриие иигэжэ бурханай тарняа яажа, таанадуудта баярлаад, «Шэнэхээн гэрэлтэ дасан» гэжэ дуугаа иигээд сугтань үргэн барияа.